Mak. Ya. Baru rumah? Ya, alhamdulillah, lai barasaki saketek ambiak rumah lai. Oto baru lah, Pak? Oto lai baru, pai ambiak second. Utang nan sari lai lah kana lai, nan 150 ribu sari? Bajanji lah, Mas, saketek dulu, ya. Ya, bajanji baa lah, ko nyak rumah tabali, oto tabali. Pitih lai ado, cuma ndak sadang paralu pulo. Ambo ka masuakan aia ka PDAM. Parasaan di Kota Padang tu gratis masuak aia, Mak. Yo, bana lah. Baa tanyo sabanta lah. Di apo lah? Pak, untuak masuakan aia PDAM di Padang ko, kan yo gratis lah, Pak? Iyo, iyo. Perumda Air Minum Kota Padang untuak mandukung UMKM naik kelas, pado tahun kini kami mambarikan gratis untuk pemasangan sambungan rumah bagi UMKM yang ada di Kota Padang sebanyak 1.000 unit. Kan iyo, Mak, gratis tu. Ado pitih tadi, bayarlah ka utang lah dah. Sabalah 2 tahun ni. Ko ka masuak sakolah lu. 2 tahun lah, 150 ribu tu. Dak amuah den saba lah, ko rancak den saba, nampak den lunak, Mak, makan sajo, Mamak. Saba, saba. Tu mode Rio, Pak. Saba, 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 saba.